أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم. Ayat 34 surah Fatir menceritakan tentang orang-orang yang masuk syurga, orang-orang yang mewarisi jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Itu ayat 33 surah Fatir. Masuklah hamba-hamba Allah ini dalam syurga, tuan-puan sekalian. Apa yang penghuni syurga kata? Wa qalul hamdulillah, segala puji bagi Allah. Allazi adhhaba 'annal hazan, yang telah menghilangkan daripada jiwa kami rasa sedih. Maknanya tuan-puan, masa dekat dunia ada rasa sedih tak? Ada rasa terluka tak? Ada. Ada rasa gelisah? Ada. Ada rasa tak sedap? Ada. Ada rasa kecewa sikit sebanyak? Ada. Semua itu adalah lumrah kehidupan manusia di atas muka bumi, sehingga saat manusia masuk dalam syurga memuji Allah, sebab dalam syurga tidak ada lagi kesedihan, tidak ada lagi terluka, tidak ada lagi sakit hati, tidak ada lagi kecewa seperti mana yang mungkin kita pernah rasa semasa kita hidup di dunia. Sentak ustazah tuan-puan, Masya Allah. Rupa-rupanya terlukanya hati kita dalam dunia ni pun adalah jalan untuk kita masuk syurga. Subhanallah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan lagi sekali ustazah jadi masa mendengar ceramah Syekh Sa'id Al-Atiq tu, bila dia sebut dalam bahasa Arab, ustazah tulis maksud dia. Dia tanya kepada kita semua, kepada para pendengar lah dalam ceramah beliau, dia bertanya, kenapa hati kalian terluka? Kenapa hati kalian terluka? Masya Allah, banyaknya kelukaan dalam hati tuan-puan. Ada isteri yang terluka hati sampai memilih jalan, maknanya okeylah tinggalkan suami dengan anak-anak. Ada suami yang terluka hati, pilih jalan tinggalkan isteri dengan anak-anak. Ada mak ayah yang terluka hati dengan anak, dah tak nak peduli, dah biarlah, dia kata lantaklah budak tu. Betul tak tuan-puan? Terlampau banyak kelukaan, terlampau banyak kesakitan. Ustazah selalu berikan kaunseling kepada suami isteri, pasangan suami isteri, dan ustazah dapat melihat wajah-wajah yang sebenarnya dalam hati mereka ada kelukaan yang sangat dalam, luka sangat. Kadang-kadang tercedera kerana perkataan yang tidak dijaga. Kadang-kadang tercedera sebab apa? Sikap pasangan ataupun keluarga. Tapi soalan daripada Syekh Sa'id Al-Atiq, dia bertanya, kenapa hati kalian terluka? Siapa nak tolong jawab? Angkat tangan, ustazah bagi peluang dia jawab. Kalau sama jawapan dengan apa yang ada ustazah catat ni tuan-puan sekalian, yang ustazah dengar daripada Syekh tadi, insya-Allah ustazah bagi hadiah. Okey, silakan. Berdebar ustazah, siapa yang tak beritahu hadiah dia apa? Baik, terima kasih pada hajah yang jawab. Kenapa hati terluka? Sebab kita tak redha. Alhamdulillah, boleh jadi satu jawapan juga, cuma belum sama dengan yang ustazah catat. Okey, satu lagi jawapan. Sila angkat tangan tuan-puan sekalian. Tuan-puan ada rasa nak buka emas kan? Angkat tangan, jawab soalan, boleh buka. Kalau tak boleh buka, SOP dia macam tu. Ada yang nak jawab soalan lagi? Silakan, kiri kanan ustazah. Okeylah, ustazah bagi jawapan dia. Kenapa hati kalian terluka? Sebab kalian tidak pernah peduli saat Allah turun ke langit dunia untuk mengampunkan dosa-dosa kalian. Kalian tidak pernah hairan dan peduli dengan saat Allah turun ke langit dunia untuk memustajabkan doa-doa kalian.
Sebab kalian tidak pernah peduli pada waktu sepertiga malam yang Allah sudi turun ke langit dunia untuk mendengar rintihan dan luahan hati kalian. Sebab kalian tidak pernah peduli dengan Allah As-Salam, Allah yang maha sejahtera, Allah yang memberikan kebahagiaan, Allah yang maha menyembuhkan. Ketika mana Allah menanti, mana dia orang yang berbuat dosa pada waktu siang, kut-kut dia datang pada waktu malam memohon ampun kepada aku. Kalian tidak pedulikan saat yang terlalu penting dalam hidup kalian. Masya Allah. Ustazah terdelah waktu tu macamnya. Saya kata tadi tuan-puan, menangis seorang-seorang yang dengar Syekh Said Al-Atiq menangis. Rasa macam ya Allah itu aku tak guna je aku ni, ya. Ya Allah ya Tuhanku, berapa banyak malam yang aku tak pedulikan ya Allah. Patut hati aku mudah terluka. Dan terlukanya kita itu adalah kasih sayang Allah, sebab Allah nak bagi tanda. Tanda kepada apa? Hubungan kamu dengan Allah tidak kuat. Hubungan kamu dengan Allah rapuh. Panggilan Allah pada waktu sepertiga malam yang Nabi sebut, ia satu gambaran Allah sudi. Ya, ini macam gambaran lah, simbolik. Maknanya begitu sekali Allah nak mendekatkan diri. Ia nak menunjukkan kedekatan Allah dengan hamba-Nya. Semacam mencemar duli, tuan-puan sekalian. Allah nak datang pada kita, nak mendengar suara kita, ya, nak memustajabkan doa kita, nak mengampunkan dosa kita, nak melapangkan hati kita, nak mensejahterakan hidup kita. Tapi kita tidak peduli pun dengan saat itu. Nampak sahabat-sahabat semua? Rasa macam betul tak apa yang Syekh Said Al-Atiq sebut tu? Betul. Patutlah kita ni mudah terluka. Sebab ada saat yang besar yang manusia itu boleh yatalazzat bid-du'a, yang dia boleh menikmati doa ketika itu, tapi kita sudah membiarkan puluhan tahun masa itu berlalu dalam hidup kita dan kita tidak menikmati hebatnya saat berdoa ketika itu. Sebab tu masalah kita tak kunjung selesai. Sebab tu hati kita ni mudah sangat terluka, mudah sangat kecewa, mudah sangat macam-macam lah. Dia sakit hati, gelisah, takut, bimbang, mudah sangat dapat penyakit hati. Kenapa? Sebab kita tidak meraihkan saat Allah turun ke langit dunia. Tak perlu kita nak perpanjangkan soal macam mana turun dan sebagainya. Itu tak sepatutnya jadi perbahasan. Tapi cukup kita menggambarkan, memahami bahawa demikian sekali Allah menatang hamba-hambanya dengan penuh rahmat dan kasih sayang. Ya, kau ada masalah, ngadulah pada Allah. Kau ada hajat, mintalah dengan Allah. Kau ada dosa, bertaubat dan mohon istighfarlah kepada Allah. Tapi sayang, kita yang sebenarnya memilih untuk hidup dalam kesedihan, dalam kelukaan, sakit hati, benci, menyampah, sempit dada dan segala macam yang akan menyusahkan kita kerana kita tidak meraihkan satu saat yang paling besar dalam kehidupan kita semua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahu yastahyi min 'abdihi idza rafa'a ilaihi yadayhi ay yaruddahuma lahu sifra. Kita patut rasa bahagia dengan hadis ni, ya. Sesungguhnya Allah rasa malu. Rasa malu dengan hambanya. Apabila seorang hamba itu mengangkat kedua tangannya, Allah malu untuk membiarkan tangan itu turun dalam keadaan sifra, dalam keadaan pulang dengan tangan kosong. Masya Allah. Ya, Masya Allah. Kita je malas berdoa. Betul tak tuan-puan? Kita je malas berdoa. Kita lebih rela meluah perasaan dekat media sosial. Macam-macam teknik kita buat. Kita kata, ini teknik cara saya nak luah perasaan. Ya, silakan kalau itu salah satu daripada tekniknya. Tapi pendekatan yang paling utama, teknik yang paling asas, luahkan di hadapan Allah. Adukan di hadapan Allah. Bayangkan betapa hebatnya disebut ini, tuan-puan sekalian.
Allah merasa malu dengan hamba-Nya.